Hey, paisa khai kya? Ha? Paisa koi jaise? Hey, chup korise, paisa koi jaise? Praise the Lord. Ami Naga, ami Christian manu, ami Jisu Krista ke prarthana kura manu ase koile, morom pra etu video tu skip nukuri kena sabi de koina first te etu request kuri ase. Ami topic te naja agete, ami la family members, apni khan sob opor te bi Jisu Krista laga khushi salam janai dia ase. Ami kobole mon ja tu, ami khan ekta video dikhishe, ekdam viral hoi ja laga. Kunba church kam kura manu khan, tai khan laga ghor te rakhia miya maiki pra tai khan laga church laga poisa chor kura nimite tai ke thapor mari mari kena statement loa ami khan dikhibole pari kena ahishe. Etu video tu dikhi kena ami bishi mon dukh lagise de. Etu nimite aji etu video tu ani dia ase. Ami kun ke against kuri kena, kun ke support kuri kena bana laga video bi nohoi. Hoile bi ami khan Christian manu, ami khan Jisu laga ichha te nathakia, Bible laga ichha te nathakia, Isor laga kam kura manu khan, Isor laga ichha te nathakia laga, etu dikhi kena ami bishi mon dukh lagia nimite ami etu video tu ami banai ase. Church te kam kura manu khan, aji apni khan laga poisa haraishe, apni khan laga poisa tu chor kurishe. Etu ekta temptation ase tu. Satan tu sing olai kena ekla ahibole nohoi de. Enaka laga line pra temptation tu ami khan ke di. Etu palan kuri kena age te jabole parishe koile ami khan Isor ke log pabole paribole ase. Isor laga blessing tu lobole paribole asile tu. Hoile bi aji tu sabi. Apni pra, ami pra, church te dushman khan ke maaf dibi de, nijor ke dukh dia manu nimite modot kuri dibi de, manu ke revenge nolobi de, manu ke khushi kuri rakhibi de. Temptation ahile bi bear kuribi de koi kena ami khan pra sekai, sekai, sekai kena aji apni pra hi ki laga kam tu kuri dishe. Apni laga kam tu sai kena kiman manu mon jokhom pai thakibo. Jisu ke olop biswas hoi kena thakia bi, etu Isor laga manu khan pra tak bi manu ke hat chulai ase koi kena kiman biswas tu harai thakibo. Ekbar bhabi sabi. Hoi, mon bikhao, hoi, tai etu miya maiki, poisa chor kura maiki, tai right ase laga kotha koa nohoi. Etu poisa eman bishi hara tu kile gussa nohobo, kile mon biya napabo? Hoile bi ami khan Isor laga servant ase, etu pahori jaise tu. YouTube te noolai kena, video tu noloi kena, apni khan bhal pra tai ke huda hudi kuri kena, bhal pra hudi kena, na mara ekla pra pabole nohoi, bhal pra hudile bi poisa tu khanai koise koile tu wapas tu pabole ase tu. Aru etu bhal pra tai ke samjhai kena, bhal pra tai ke huda hudi kuri kena koise koile tu etu poisa bi wapas pabo, aru tai bi ekta dangor ekta lesson learn hobole thakishe. Oh, Christian manu laga name tu eman bi bhal. Isor jania manu, Isor kam kura manu laga kotha tu eman bhal koi kena aji tai laga nimite ekta turning point bi hobole thakishe tu. Etu sai kena dangor ekta lesson tai bi learn kuribole thakishe tu. Hoile bi ami khan laga Christian laga name tu sob harai jaise. Ekta dukh, ekta problems log pa nimite. Christian tu ami khan, moi sob ke kobole mon ja tu, church ekla ke nohoi, prayer center ekla ke nohoi, hoile bi nijor laga choka te bi ami khan Christian hobo paribo lage de. Bazar te bi Christian hobo paribo lage de ami khan. Etu hi asli Christian. Bible Matthew 7:21 te Bible te koi kena ase. Ami ke Jisu, Jisu matia manu sob tu heaven te jabo naparibo de koise tu. Hoile bi Baba Isor laga ichha te kun manu thaki ase, utu manu khan hi heaven te jabole paribo koise. Christian manu khan, ami khan Isor laga kam tu kuri ase hoile bi Bible laga ichha te ami khan neberai tu. Isor laga kam tu kuri ase hoile bi Isor laga ichha te ami khan nathaki tu. Enaka thakishe koile ami khan, ei, Isor laga kam kuri kuri kena, Bible kotha kuri kuri kena, Isor laga gana kuri kuri kena, hell te jabo tu ami khan. Etu nohoi kena, ami khan pra bi manu ke bachai dibo lage, aru nijor bi heaven te ja manu ekta Christian hobo lage de. Mahatma Gandhi pra ki koise? Oh, Christian laga name tu bishi bhal ase oh. Hoile bi Christian laga manu khan ke ami ghin lage koise tu. Ki nimite koise? Bible te thakia laga name nishina Christian manu ami khan thakibole napare tu. Etu nimite Mahatma Gandhi pra ekdam hosa koise. Hoi, aji awareness nimite etu video tu banabo lage, video nabanabo lage koa nohoi de, ami koa tu. manu khan ke janai dibole nimite, "Oh, apni laga ghor te rakhia manu khan ke toh hushiar kuribi de, bhal manu sai kena kam kuribole rakhibi de," koi kena video toh banabole lage ami khan. Hoile bi etu tai ke mara laga, tai ke statement loa laga etu video tak toh upload nokurile kiman bi bhal ami kobole mon jai. Etia ami para koa nishina ekta message toh pathai dise koile sob manu para janibole paribole thakise, sob manu para bi bujibole paribole thakise. Aro apni khan laga church te kiman bi respect thakibole thakise. Aji apni etu ekta galti para, etu video ekta upload kura nimite kiman manu para Christian manu khan ke look down kuri ase. Bishi missionary, bishi pastor, alag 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 jaga te dusra biswasi khan ke, Christian manu toh enaka ase de, Jisu Krista toh enaka bhal ase de, Christian te convert kuribi de, Christian manu hobi de koi kena Christian karne banabole nimite kiman dukh kuri kena tai khan Isor laga kam kuri kena birai ase. Tai khan para kineka sikabo etia apni khan laga etu name dikhia piche te? Manu khan kineka biswas hobo? Aji church laga manu khan tak para bi manu ke hat chola tu dikhi kena bia pai kena koa nohoi, gussa para koa nohoi, against kuri kena koa nohoi. Church laga poisa toh ekta church laga office te rakhile kiman bhal, nijor laga ghor te nohoi kena. Hoi, ajikali chor khan bi bishi ase, church laga charity box tak ke bi map nidi kena chor kura ami khan sob para dikhi ase. Hoi, church laga office te rakhibole bhoi hoile bi eman bishi amount tu jai kena bank te rakhile bi bhal hobole thakishe toh. Aro miya maiki na, Naga manu eman bishi ase. Hoile bi miya khan he kam kuribole rakha tu apni khan bi bhabi kena he rakha hoi thakibo. Aro bishi bhitor bhitor te bi thakibo de. Isor laga kam kuri kena, moi missionary ase koi kena, nijor laga ghor te modot kuribole manu rakhibo, bhal para nakhilai, mari kena rakhibo. Ami khan ja ja bar bi bishi dikhi kena aise, YouTube te, news te. Sabi, Bible para etu koi kena ase de, malik khan, apni khan kancha ke kinaka treat kure, same apni khan ke bi enakai treat kuribo de, koi kena Isor para bishi bhal para koi kena ase de. Kancha khan ke ami khan bia para treat kurile, apni khan ke bi bia treat kuribo de. Bhal para treat kurise koile, bhal para treat kuribo koise. Aji apni etu kancha laga malik apni ase niki? Apni aro ami laga malik aro opor te ase de. Etu nimite enaka laga awaz bi bishi huni thakishe. Nijor laga ghor te kam kuribole rakhia maiki manu khan ke mari kena ami khan ja ja bar te bishi hunishe toh na. Aro ami khan ULB election te Naga manu khan kunba plains manu khan la osor te jai kena kneel down kura, nijor jitibole paribole nimite ami khan etu bi bishi dikhi kena aise YouTube bishi te, news channel te. Hoile bi Exodus 20 verse 5 te Bible para koa tu na, ami hi sob para dangor ase, dusra idol worship nokuribi de koise. Kuni idol worship kuri kena thakibo, generation 3, 4 tak curse dibo koise toh, Isor toh pap dibo koise. Ami khan Naga manu, ami khan Naga Christian, ami khan bishi jun nijor laga ekta problem solve kuribole, nijor bhabna ekta chis toh pabole nimite, nijor dukh pa etu harai dibole nimite, bimar hoi kena thaki khan bi prayer home te ahi kena pray kuri thakibo, church te jai kena pratna kuri thakibo. Bhal howa nai koile kunba pujari khan osor te jai, kunba jadu mantra khan osor te jai, bimar healing kuri dibi koi kena. Sabi, aji apni etu na jadu mantra ekta kunba pujari takhan ke against para koa nohoi hoile bi sita Bible para ekdam direct para likhi kena ase. Dusra idol worship kura khan etu three four generation tak moi pap dibo koise. Aji apni ekta chis jitibole nimite ekta galti kura tu sabi tu generation to generation apni para pap tu kamai kena rakhi ase. Etu pahori dise tu apni. Etu ase. Etu nimite Jisu Krista laga servant ekta, apni aru ami Jisu ke prarthana kura manu ekta ase koile, Jisu laga name, Bible te kineka name ase, eneka ami khan thakibole try kuribo. Eneka hoise koile ami khan heaven te jabole paribole ase. Etu nimite etu video kun ke bi mon bikhabole bana laga nohoi. Apni khan ekla ke koa nohoi. Moi para loi kena moi khan sob bi Jisu Krista ke prarthana kura manu ase, Jisu Krista ke biswas kura manu ase koile, Bible te kineka ase aru Isor laga kineka icha ase, eneka thakibole try kuribo de koi kena khatar para ami etu message tu pathai dia ase. Biswas ase ami laga kotha para ami khan bi dangor tu learn kurise koi kena. Etu nimite ami khan sob opor te Isor hi bless kuri dibi. Amen.